Aasarissoortornerani Nuup Kangerluani naggoqittaqaaq kiattaqalunilu. Kuannit, tullerunnat, rabarberit naatsiiassallu. Aamma Qeqertarsuup Saqqaanit isikkivia silammut ilummullu. Tamanna oqaluttuassarpassuaqartarpoq. Ilaanna tikillatsiariartigu. Nuup Kangerluani Kapisillit avannaatuninnguaniippoq qaqqaq pisissarfik oqaluttuatoqaatitsinniittoq. Tassani pisissarfimmik taasimavaat tappavungaanniit qaavaninngaanniit kalaalerlu qallunaatsiarlu unammisimagamik pisissimik maani nikorfaffitsinni amermik siaarsillutik. Tassa tappavungaanniit ameq maaniittoq eqqoriartussaasimagamikku unammillutik. Taamanikkullu kalaaleq ajugaasimagami tassa pisissiminik maaniittoq ameq eqqorsimagamiuk ajugaallunilu taamaalillunilu avammut igitaanngitsoorluni. Qallunaatsiarlu taamani avammut igitaasimagujoq. Taamaaliorneq qallunaap qallunaaqataasa ajorisimanngilaat nammineerooq pisassani pimmagu. Ilummukaqqikkaanni Kapisilinnittaaq meeqqat aasarsiorput. Kapisillit eqqaat naggoreqaaq. Tamaani naatsiianik rabarbarinik naatitsisoqarpoq savaateqartoqarlunilu. Aqaguani naatsiianik naatitsisarfimmiippugut. Tamanna suli nunagissarneqarpoq naatsiiassallumi ikkussuutereersimallutik. Siorna tamaanngaanneersunik naatsiiartornarmat nunat allamiut naatittagaannit ajornerunngivissunik. Maanngaanniit kippasinnerutsiartumiippoq Neriunaq. Tamaaniipput inuit pilersitserusussusillit. Tamaaniippormi nunatsinni savaateqarfiit avannarlersaattut taaneqarsinnaasoq. Tamaaniipporlu Neriunarmioq Lindemann Berthelsen Neriunami 1940-mi inunngortoq. Neriunaq Lindemannip ataataanit Lars Berthelsenimit 1935-mi tunngavilerneqarpoq. Suu tassa naggorissuuvoq orpeqarluni tamani assigiinngitsunik naasoqarluni tassa. Saqqartaagami aamma alannguaq tamarmik Nuup Kangerlua manna ilorpasissaq tamarmik taamaappoq. Tassa siornatigut assigiinngitsunik naatitsiviusarpoq. Tassa annerusumik rabarberit taavalu grøntsagit allat tassami naatitat, imaat natsiat, ruuat, aammalu radisit, tassami spinatsalatit, persillit, assigiinngitsut umiarsuakkut qanga tikerartarallarmata, tassami timmisartukkut tikerartinneqartanngikkallarmata annertulaartumik naatitsiviusarpoq. Tassa uanga aalisarnerinnangajammi ingerlasarama. Tamakkua ullut arlaanni piffissaqarfik aatsaat sammisinnaasarpakka ukiut kingulliit. Taava immaqa aamma siunissami maani savaateqartoqalermat annertusiartorumaartoq. Ila savaateqarneq ingerlallualerpoq, naatsiiveqarneq aamma piorsaqqillugu aamma ingerlatikkumaaraat tamakkua inuusuttut. Tassa naatitsillattaartarput. Imaat tassami tamaani Jens Ottokkut savaatillit taanna ikkussuereersimapput, tussuutilereersimapput aamma ilai taamatut. Uagut kingusinaalaarluta ukua radiisissat mamarnerusarmata ukiakkut kingusilaartukkut ukiarumaataartaleramik massakkut. Tassa kingusissukkut ukiortalerami. Tassami ukioriartortalerami. Pitsaanerutikkakku kingusinaarnerulaartukkut ikkussuissallunga. Tassa nammineq pissasi imaluunniit aamma tuniniagassat? Naamik, tuniniarnissaa eqqarsaatiginngikkallarpagu soorunami nammineq nerisassanik naatitsissaagut. Neriunamiittut iluatsitsinissaannik kissaallugit silammukarpugut. Nuup Kangerluaniippoq Amitsuarsuk. Tamaani kuannissarsiorluta qummut isiginiarluta aana ammuinnaq isigititsilersoq. Qipoqqaruna. Tamaani ilimananngitsumiittoq sissarsiortoq. Ammassattornerpa aarlerinerpaluunniit. Nunamut niuffissarsiornerput puigorparput. Nerisassanilu mamarunarnerpaat ilaannik malersuilerluta. Qamutileqanngilagut assiliiveqarpugulli. Aamanna Amitsuarsuup anigguanit silammut isikkivia. Nuup Kangerluaniittut Uummannaq Qeqertarsuarlu ersipput. Maangalu killeqarpoq Nuup Kangerluata ilaaniinnerput.